Ka whai pānga mai te noho matatapu ki a tātou ia rā, ki te kainga, ki te mahi, ki te tākaro. Me whakahihira koe tērā ka taea tētahi whakahaere te whakawhirinaki i mua i te tuku pārongo atu. Ina ka whakamahi koe he taupānga hou, he ratonga ipurangi rānei, me tirotiro mehemea he kaupapa here matatapu tā rātou. He aha ngā pāronga ka kohia? Mehemea ka tohaina ngā kōrero ki tāngata kē, Rapua he kōrero mō Tika Matatapu i tā mātou rauemi Ask Us, Pātai Mai. I te Ture Matatapu, kei te whai tika koe ki te tono i ngā pārongo mou tonu. Me pātai kia tirotiro koe i tō konei mahi kia taea ai te whakatikatika mehemea e hapa ana. Ka taea tēnei mā tā mātou utauta About Me, Mōku Tōnu. Mehemehea kei te hopu kōrero koe ki te wāhi tūmatanui, me whai whakaaro ki te matatapu me ngā māhara o ētahi atu. Ki te pā he hauata ki a koe, ka koa rānei koe kia whakaahuatia? Kia mahara, Me tirotiro ngā kaupapa here matatapu. Tohua ō pārongo kia haumaru. Kaua e tuku poko noa i te pārongo. Me whai whakaaro ki te matatapu i ngā wāhi tūmatanui. Ki te rapu he kōrero anō mō ō tika me ō kāwenga, me toro mai ki privacy dot org dot nz.